Бұл жерде женский киімдер тек қана оптым штук жоқ. Бұны Ерке Есмахан мен Айнұр Тұрсынбаева кигеннен кейін өте көп жібердік біз. Өте арзан. Неге? Өйткені қас күтіңіздер неге келді? Өте айны. Алда көктемдік жаздық бүткіл товарлар алып бере аламыз. Реклам. Атауымен реклама түсіруге келгенімді ұмытып кетіп, өзім қатты несіне кіріп кеткенмін. Күшті түсірілді ғой прям. Мынау әдемі көйлек. Осы көйлектің нандай жерде расцветкалары бар. Ана әйел түсіріп тұра береді екен естіп сонда. Барлығы бар, почти барлығы бар. Мені клиенттерім өзімнің тұрақты көріп отқан болар. Марал деп всегда осы киімдерді сұрайтын әпкелер барлығы сіздер үшін. Микрофон нормально тұр. Мен дайындалып болдым. Біз бүгін женский киім обзор түсіреміз. Қайсы арзан, тиімді, әдемі барлығын көрсететін боламын. YouTube-та мына жерден подписка жасап, одан кейін лайк басып, комментария қалдырып, өздеріңізге ұнады ма, бұл видео қалай болды қараңыздар. Және де Инстаграмда таплинкке кіріп, соның ішінен женский киімдердің ішінен қарап, заказ бере аласыздар. Бүгін мықты видео дайындап жатырмыз. Бізде деген март қой негізі ше. Просто мартта осындай суық болады деп ойламаппын. Тоңып қалдық барлығы сіздер үшін. Сіздерге разбор жасап берейін деп. Қас күтіңіздер неге келді? Мен жаңа футболка жерге келдім. Бұл жердегі бутиктердегі футболкалардың материалдары ХБ материал. Яғни 100-100 хлопок. Бұның бағалары, мысалы, 1000 теңгеден 1500-2000 теңге арасында. Осы 3-4 баға өте арзан. Неге? Өйткені оптовый бағада ең арзан, сапасы да жақсы, яғни орташа. Мінекей, көріп тұрсыздар. Осы жердегілердің барлығы 1000-2000 теңге арасындағы футболкалар. Женский, тек қана женский футболкалары. Мысалы, туника сияқты қылып, подростковый возраст қыздарға алсаңыздар да болады. Жазға арналған үйге киетін трико. Мінекей. Материалы өте жұқа. Мінекей. Бұл триколарды да жеке бір пакетте сериямен алуға болады. Бұл серияның ішінде, мысалы, S, M, L, XL болады. Екі жағындағы S размер мен XL размер бір-бір штуктан, ал M 2, L 2 болады да, сонда бір пачкада трико 6 штук болады. Оптовый минимальный суммаға осындай шалбарлар, футболкалар, домашний одеждалар араластырып аласыздар. Магазин өте көп. Атауымен реклама түсіруге келгенімді ұмытып кетіп, өзім қатты несіне кіріп кеткенмін. Прям модный джинсовыйлар, штапель көйлектер, одан жаңағы әдемі-әдемі кофточкалар, қолы қысқа, жеңі ұзын көктемге арналған. Барлығы бар, почти барлығы бар. Сондықтан әрмен қарай жалғастырайық. Мынау бізде былтыр жаздағы отправка жасаған самый хит көйлегіміз. Бұны Ерке Есмахан мен Айнұр Тұрсынбаева кигеннен кейін өте көп жібердік. Біз еще бұны расцветкаларын көрсетейін. Былтыр жазда жіберген болатынбыз. Мінекей, мынау. Көрдіңіздер ма штапель көйлек? И мынау. Мынау зеленый түрін әсіресе. Осы зеленый мен көк түрін өте көп жібердік. Люкс качество, штапель материал. Ал мына жақта ұзын тізеге дейін түсіп тұратын. Ну, біреулер осындай тек рубашка киер может. Біреулер может жаңағыдай не қылып киетін болар. Жаңағыдай лосина мен шалвармен киетін болар. Бірақ сапасы өте керемет. Бағасын да қазір мына жерде айтып кетем. Қыздар, мен қазір мына жерде әдемі штапель көйлектерге келдім. Қазақстандағы ең сұранысқа ие мынау әдемі көйлек.
осы көйлектің нандай мына жерде расцветкалары бар, красный цвет бар, одан кейін мына жерде жасыл цветі бар. Қыздар, мына көйлектің материалы, штапель материал терлетпейді. Качествосы, люкс качество. Міне алдымнан дай жені стойка воротник болып, на жерінде байланады. Жай қарапайым күндегі әйелдер киюге де болады. Не болмаса, ұзын хиджаптағы жабық орамалдағы әйелдер де киюге болады. Размер, баттал размер, үлкен, яғни өздеріңіз цветтерін таңдап, араластырып, басқа киімдермен де аласыздар. Қыздар, на жерде мынандай марк рубашкалар да бар. Бұл рубашканың астына шалбар, лосина киюге болады. Не болмаса, жеке өзінде қысқа кие алатын әйелдер киюге де болады. Сапасы жақсы, көрініп тұрғаныздай, маркалардың көйлектері де бар. Я бұлардың бағасы 6 доллардан, мына көйлектеріміз 9 доллардан. Бізде минимальная сумма женские киімдерге 200 мың теңге. Ол 200 мың теңгенің ішінде сіз осындай көйлектер, осындай туникалар, футболкалар және де күнделікті киюге арналған шалбарлар араластырып заказ бере аласыз. Қыздар, Марал компаниясы бүткіл сіздерге қалаған товарларын салып береді. Соның ішінде жазға арналған женский киімнің барлық түрін салып береміз. Қыздар, мен спортивка разбор жасауға келдім. Қараңыздар, мына жерде спортивканың қолы қысқа түрлері, модный, неке мынандай. Ал егер де жоқ жабық керек десеңіздер, мынандай разбор түрлері де бар. Бұлардың нелері, триколары, манжет болады, аяқтары, қолдары да. Мінеке, әр түрлі расцветкада. Сапасы өте жақсы, хлопок, денеге жұмсақ, жайлы тұрады. Одан кейін 5000 теңгеден басталады. Бұл жердегі спортивкалардың мен размерін айта кетейін. Размері қалай жүреді бұның? S, M, XL, L размер болып жүреді. Бірақ ішінде 5 штук. Неге? Өйткені M размері 2 болады ішінде. Сондықтан бір серияда 5 штук болады. Мына жерде марка түрлері де бар. Мысалы, Prada, Adidas деген сияқты. Одан кейін Nike түрлері бар. Christian Dior бар. Неге? Өйткені мынау бежевый цвет өте көп сұраныста. Нағыз көктемге арналған. Және де қол қысқа түрлерінде қазір көрсетем деп айтқан болатынмын. Қыздар, енді мен үлкен размерлерді көрсетемін. Неге? Өйткені үлкен размерлерді әсіресе толық әйелдер өте көп сұрайды. Соның ішіндегі ең ходовой көп жіберетін бұл жердегі размер L-дан басталады. Және 5XL-ға дейін размері кете береді. Тоже бір ходовой размері 2 болып келеді, серияда 5 штук. Свитшоттармен таныстырайын мына жердегі. Мысалы, мынандай свитшоттар бар. Капюшон мен худилер бар. Мінекі, мені клиенттерім өзімнің тұрақты көріп отқан болар. Марал деп всегда осы киімдерді сұрайтын әпкелер, нағыз керемет вариант, сіздерге всегда обзор жасаймын. Сондықтан мына жердегі бағаны айтып кетейін. 2,5 мың теңгеден басталады. Көбісінің бағасы 2,5 мың теңгеден. Тоже видеомен аласыз, не болмаса телеграммен сол жерден суреттерінде қарап аласыз. Расцветкалары да бар. И мынандай керек болатын болса, қолы қысқа спортивный варианттарда капюшон мен без капюшоны тоже бағасылары да жазулы телеграмда, сол жерден қарайсыздар. Минимальный сумманы ішіне жартысын, осындай спортивный жартысын штапель көлік қылып аласыздар. Барлығы сіздер үшін. Қыздар, арзан бағадағы штапель көліктер керек болатын болса, бағасы 2300-2500 теңгеден мынандай көліктер бар. Одан кейін мынандай кофточкалар бар. Енді бағасы арзан және сапасы да орташа, бағасына сәйкес. Сондықтан мені алсаңыздар болады. Мінекі мынандай сары түрі де бар. Мінекі. Бұл үлкен размерді әйелдерге арналған. Размері үлкен. Яғни одан кейін мынандай шалбарларды көрсетіп кетейін мына жердегі. Бұлардың да бағасы 800 теңге, 900 теңгеден. Міне, шалбарлар жазға киетін 800-900 теңгеден бағасы. Күшті сапасы. Серияда 4-теу, не болмаса 5-теу болып жүреді. Осында заказ бере аласыздар. Қыздар, біз үлкен фабрикалардан текстиль, детский киім барлығын жібереміз. Біздің каналымызда, біздің қандай товарлар жіберетін жақсы білетін әпкелер, менің клиенттерім сүйікті. Сіздердің сұраныс бойынша өте мықты
женский киімдерін өте выборын көп Стамбулдан жүйретін боламыз. Біздің YouTube каналға тіркеліңіздер. Бұл көктемгі жазғы обзор жасағанымыз. Әлі де мықты-мықты видеолар, обзорлар болады. YouTube каналға тіркеліп, лайк басып, ойыңызды жазыңыз, комментария жазыңыз. Тағы қандай нәрселерге обзор болса екен деген сияқты ойларыңызды обязательно жаза кетіңіздер, мен күтетін боламын. Сол жерге подписка бөлімінде подписать етіліп, біздің каналды үнемі қарап отырыңыздар. Мен сіздерді жақсы көремін. Түркиямен бизнес Марал компаниясымен жұмыс істеу өте оңай. Сәл ғана минимальный суммамен үлкен-үлкен магазин ашып, миллион товар оборот жасауға үлкен мүмкіндік бар.